Okay, so utumiki wathu tifuna tiyang'ane nkhani ya kukhumudwa kapena kuti kukhala ndi nkhawa zimene zimabweretsa kukhumudwa kwakukulu. Sitikukamba kuti kukhumudwa ngati uno sizona uno ndata 500 kwacha ndakhumudwa kenako mazulu makhala kuno bwinayo. Tikukamba kukhumudwa ona kuno kumatha kuchitika ndi kukhala mwina masiku, mawiki, miyezi, angakhalenso mwina zaka kapena munjira ina gawo lalikulu la moyo wa munthu. Pamakhala zinthu zosiyanasiyana zimene zimatha kupangitsa kuti munthu akhale wokhumudwa kwa nthawi yayitali. Anthu ena mwina chifukwa ataya okondedwa, ataya mwana, ataya makolo, ataya mkazi wawo kapena amuna awo, kapena achibale, kapena ena amene amathandizira pa moyo wawo. Zikachitika choncho amakhala okhumudwa nthawi yayitali, kapena kuti ataya zinthu zimene zimapasa iwo kuyenerezeka pa dziko lapansi pano. Mwina ngati ntchito achosa ntchito, kapena kuti bizinesi sikuyenda, kapena kuti chuma sichikuyenda, right? Pamakhala zinthu zosiyanasiyana zimene zimatha kubweretsa kukhumudwa kwakukulu pa moyo wa munthu. Nthawi zambiri sizimakhalanso ona kuti munthu walakwitsa kuti wachimwa pamaso pa Mulungu, koma kukhumudwa kumabwera chifukwa cha zinthu zosiyanazo. So phunziro lathu lero tifuna tione kuti kukhumudwa nkhawa kapena m'chizungu timati depression. Okay, kodi Mulungu anathandiza munthu amene ali ndi depression kapena ali ndi nkhawa? Chifukwa panopa munthu akhala ndi nkhawa nthawi yayitali amatha kupita kuchipatala kukampatsa mankhwala azimana ndi therapy zimene zizothandiza. Anthu ambiri amene ali ndi clinical depression amathandizidwa choncho. Komano nthawi zonse zisanafike, kodi Mulungu anathandiza anthu motani? Yakobo chapter 5. Ndikamawerenga Yakobo chapter 5 sindimayimvesesa ayayi. Tiwerenge pa Yakobo chapter 5 verse 16 ali chani? Verse 16. Unena kuti chifukwa chache muvomerezane wina ndi mnzake machimo anu, ndipo mupemphererane wina kwa mnzake kuti muchiritsidwe. Pemphero la munthu olungama likhoza kwakukulu machitidwe ache. Yeah, so wakamba za pemphero la munthu olungama. Tikuzana kuti kamakamba zolungama palibe olungama pa dziko lapansi. Koma ngati pangakhale olungama ndoti munthu ameneyo wayandira moyo wolungama wa ndani? Wa Yesu Khristu. So wakamba za akhristu apapo, wakamba za akhristu amene alungamisidwa mwa chikhulupiriro. Kuno akapemphera ndi chikhulupiriro pemphero lawo lichita kwachani? Kwakukulu. So emphasis apa ndi chikhulupiriro. Ndakutipitiriza kuti ya verse 17. Yeah. Eliya anali munthu wakumva zomwe tizimva ife, ndipo anapemphera chipempherere kuti isavumbe mvula, ndipo sinagwe mvula pa dziko zaka zitatu kudza miyezi 6 ndipo anapempheranso, ndipo mwamba munatsika mvula ndi dziko lidabala zipatso zake. Now akamanena kuti Eliya atamamva zinthu zomwe ifenso timamva munchizungu anakabatiro ma like passions. Mwachitena Eliya ndife palibe chosiyana, koma ati Eliya amatha kupemphera nala mvula isagwe. Mvula osagwa. Kena makuti anthu ndipemphera mbuye mvula igwe, mvula ndikutani ndikugwa. Anakwanitsa Yesu anakamba zimene ngati muli ndi chikhulupiriro ninanuka phiri lisunthe lipitawo, ndipo phiri lisunthe. Koma anayiloka kunano ngati simukayika. Mwanjirena pano pali pamene anasuntha kuphiri zinthu zanalisa ndi chikayiko. Nawo chifukwa chinthu chikuoneka chovuta anthu amene yaphiri imene alikambapo ndi phiri la machimo iyayi. Yesu amayankhula straight forward, phiri lisuntha. Koma chifukwa chimene amafuna aonesese kwa anthu chinenso chimene tingachipemphere Mulungu ndokwanisa chochichita ngati fesi sitikayika. Ndikhulupirira tinozinebe. So nkhani yayikulu imene imavuta ndi chikayiko, right? Koma ndofuna tionesese kwambiri pa Eliya. Ati Eliya anali munthu wokumva zofana ndani ndi ife. Mwina chimene chimavuta kwambiri chenani Eliya amamva ngati zimene timamva ife.
mwina anthu ambiri sangamvese ulenense ndingamvesesa kamati Eliya amamva ngati ifeyo chifukwa ena Eliya anali mmodzi wa aneneri amphamvu kufika pena tinosana amwalire Mulungu anatenga mwamba ali wachani ali wamoyo ankhale Yesu atabwera pa dziko lapansi anaonekera pa phiri lija ni ndani ni Mose so tiona nawo tino Eliya anali osati munthu wamba tikaona pa Hebrew chapter 11 amakamba za Yesu kumwe ngati amodzi a tate achani achikhulupiriro koma ndimafuna tionena kuno angakhala anali munthu achikhulupiriro chimene chimabweretsa chikhulupiriro ndi chani okay mwina titapita ku Aroma chapter 10 kena kuno tibwerere uko so Aroma chapter 10 so Aroma chapter 10 imatimasulira ife kuti no chikhulupiriro tingachipezese bwanji right tawerenga na Aroma chapter 10 verse yake ya 9 verse 9 kuti ngati mukuvomereza mkamwa mwako Yesu ndiye Ambuye ndi kukhulupirira mu mtima mwako kuti uzapulumuka ndi kukhulupirira ndikuyambiranso pepani kuti ngati uvomereza mkamwa mwako Yesu ndiye Ambuye ndi kukhulupirira mu mtima mwako kuti Mulungu anamuukitsa kwa akufa uzapulumuka. Yesu ndinaliya 17 chomwecho chikhulupiriro chiza ndi mbiri iza mwa mawu a Khristu. So chikhulupiriro chimadza pamene tikuwerenga mawu ndani a Mulungu now chachikulu kwambiri ukangama Mulungu ndiona izi zimene ana Mulungu zikhulupirira pamene ndi pali chani pachikhulupiriro olo zinthu zoonekazo zitasusana ndi mawu a Mulungu iwe ukhulupirira a Mulungu ndilo ndi chani ndi chikhulupiriro so akamana pemphero la munthu okhulupirira lichita ukulu akuthandiza kuti munthuyo chikhulupiriro chitenga kuti akawerenga cha mawu a Mulungu ukawerenga mawu a Mulungu wakhulupirira chimene ndiye chani chikhulupiriro mina taperekaso chitsanzo cha Aisraeli Mulungu anamuza Abrahamu anthu adapita sauti kuchipululu akabwerako kenako nthawi ya Mose anamuza Mulungu anamuza Mose ndapulira kwa anani Aisraeli upite ukatulutse Mose anapita kwa akuluakulu kaonesa zizindikiro zija kuti Mulungu afuna ife tizipita kenako anatulukadi Mulungu anachita zazikulu kenako anafika mchipululu muja anawuza akuluakulu tiyeni mukazonde chani dziko kodi zimene ananena Mulungu tisimikize anapita ndokazona zimanena zenzodani zoona koma ananati kuti makhala tiziwala ndipo sitikwanisa koma analipo anthu awiri okha Joshua ndi Kalebe anati Mulungu atipasa chani tigonjetsa nawo funso langa ndili kuti Joshua ndi Kalebe kuti ankhola zimene zinangochokera mtima mwawo kapena anazipa pena pake yes anali atamva mawu amene Mose anayankhula ndipo anakhulupirira zimenezi mafuna amenepo kuti chimene chinasiyanitsa Joshua ndi Kalebe ndi ena onse aja kuti Joshua ndi Kalebe anakhulupirira zimene Mulungu anayankhula kudzera mwa Mose chimodzimodzinso ifeyo chikhulupiriro chathu chifuna chikhazikike pa mawu a Mulungu chimodzimodzinso ngati Eliya kuti pempho lake liyankhidwe anali munthu wachikhulupiriro koma tikukamba za depression tikukamba za nkhawa tikukamba za kukhumudwitsidwa kwakukulu kodi sizitikukamba zigwirizana bwanji tinaona pa Yakobo akuti Eliya anali munthu wokumva zofana nazo sefeni matani timamva na 10 tipiteni pa 1 Mafumu chapter 19 so tikhazikika pa 1 Mafumu chapter 19 tithera pomwepo so tikamaona 1 Mafumu chapter 19 mwina titati timvesese kuti Eliya anali munthu wotani Eliya atapemphera kuti mvula isagwe mu chapter ya 18 mvula dina sinagwe ndana auza akula kuti tikakumane kuti kuphira Karimeli aliyense apemphere ana Israeli mukima pangati pawiri aliyense apemphere kwa Mulungu wake Bala akabwesa mvula Mulungu akabweresa mvula amene atabwesa mvulayo amene ndakhale ndani Mulungu amene ndapembeza so anapemphera anthu abala aja zinakanika Eliya anangopemphera Eliya mvula chinagwira
osati mvula chinabwera chimoto chinabwera mzatani omo nali moya sorry apemphera moto Amapereka ali sanapeka nsembe apepani so anthu abhala anapereka nsembe Eliya sanapereka chani nsembe koma zinachitika nchani ndi nsembe yokhaya Eliya imene inalandira chani moto right komano pambuyo pake Eliya pamene anazakhala ndi nthawi natino atani apempherere chani mvula right koma asanapemphere mvula ifatino anenera abhala zinakanika iye analenga mpeni ndikatani ndikwakanthausi tinozenebe kenako anapemphera mvula ndikubwera so apapa Eliya ali ndi chikhulupiriro nkhani yonse ili pa 1 Mafumu 18 mpaka kuyambira verse 1 mpaka 46 nkhani imeneyo ndi imene Eliya timamuziwira nayo koma nkhani nayi anthu ambiri samakhazikikapo tentonene 1 Mafumu chapter 19 verse yake ya 1 Eliya ndipo Ahabu anawuza Yezebeli ndi mmene anapitirira ndi lupanga aneneri onsewo. Tsono Yezebeli anatuma mthenga kwa Eliya wakuti milungu indilange nionjezepo ngati sindilinganiza moyo wako ndi moyo wa mmodzi wa iwowa mwa nthawi yomwe ino. Ndipo iye ataona chimenechi anafika kwa Yezebeli. Ndipo iye ataona chimenechi ananyamuka nathawa kupulumutsa moyo nafika kwa Yezebeli. Nafika ku Beerizeba wa ku Yuda nasiya mnyamata wace amenyeka. So apa tikuona nakuno Eliya anali munthu otino sanali bwana anayira omuza mfumu izalewenda amene kuvutisa ya isanali yayi ndi inu yomuvutisa yani koma pataveka uthenga tino Eliya afunika aphedwe. Eliya atanathawa chifukwa ya chamantha yere now chinthu chimene tingazenjikano ngati pali chinthu chimene chimabweresa depression kapena kukhumudwa kwakukulu amakhala chani mantha right now mantha amabwera chifukwa chani chifukwa chinena kuti osati fati wewe wachimwa kapena chani mantha amabwera chifukwa nakuno zinthu ukuziona osati mene Mulungu akuzionera chachikulu chimakhala tinaona no munthu akupemphera kuti no Ambuye muthandizeni tingopereka chisanzo muthandizeni ndipite nawo ku Israeli pajama amasankhana kupita ku Israeli ndepizana no iye uja mwayi umene chatani amuphonya ndipesanabe china ichonse anayika pati pamenepo maganizo ake wonse kangana nali machimanga chaka chimenecho anachigulisa kapekisa passport eri ndama amazati no apapa mwayanga ndoti ndipeza kuti zakanika eri ulongana munthu anati no mwina anapanga business ndipeza kuti no ngale moto imene anapangira haya ndipeza kuti no katundu uja atani waonongeka chifukwa gamu lapanga ngozi right so zinthu ngati zimenezo zimapangisa munthu nawo tino akhale ndi mantha ndati no okay apa step imene ndafikayi chita bwere china chani so mantha ndi step number 1 so mantha amabweresa no ziphunzitso zaboza sopano imenepo zimakhati zonse zichitika m'malingaliro ako usati wewe kuziona kumano zonse zichitika mjani malingaliro so apa pangobwera uthenga kuti Eliya nditani ndimupha so chimene chinakhala chabweresa chiopsezo kuchani kumoyo wake mantha abwera so zinthu zambiri zimene zimabweresa depression zimakhala nizibweresa mantha nikupereka chisanzo kwa azibambo kuti ambe depression nthawi zambiri imakhala ine chinthucho chikukhudza kwambiri kapezekidwako ka ndalama chifukwa tino mmene Mulungu anayikira zibambo ndi amene amafunika apeze zoyenereza banja lake kuti ikhalebe ukondwe abwerese chuma ngati pali chinayi chokhuza ndalama kapena zakudya kapena chinayi tino zavakhomo amafunika zilingene nani ni bambo so pakhalino pali chinayi chikusokoneza zimenezi munthu wazibamba amakhala ndi mantha before ya manthawa
amatha kukhumudwa kwambiri. Ngati mzimayi chachikulu chimene chimatha kubweretsa depression kwambiri so ndichona tino mwina akakhala kudwala azidwala ndi aziona tino maonekedwe ayo amba kusintha mwina thupi lamba kuchoka kapena kuti nkhope yake amba kusintha chifukwa akudwala chimene chimatha chikuononga kwambiri maonekedwe ake mzimayi chimene chimabweretsa yani depression iso kwambiri iso so tikuonana kuti zinthu zimezi zabweretsa mantha. Okay, kena kuchitika njani ati akuthawa nthani yakani ya moyo wake so akuchoka akupita ku dera lina, right? Verse 4 yani koma iye mwini analowa kuchipululu ulendo wa tsiku limodzi nakhala pansi patsinde pa mtengo wa tsanya napemphapo kuti afe. Nati kwafikira chotsani tsopano moyo wanga Yehova popeza sindili wokoma kuposa makolo anga. So china ndi chimenechi depression kuti ikhale kuti ndi depression munthu amaganiza zoziphana pamenepo, right? Munthu amene depressed amaganiza kwambiri zoti amaona kuti palibenso chimene chimene chingabwere chabwino kena chimasalira kwa iye ndi chani ndi kuta ndi imfa. Yetu andi with imene kukhalira moyo panopa makamaka zingati WhatsApp ndi Facebook kwambiri Facebook panopa kusachina Instagram anthu amazijambula zinthuzi tineno ngati mene mundawo ndikusankhala bwino kwambiri zijambula pandeti kuwala chakachino ndiona chithunzi yanza kumeyo ndiona anzako ena akupita ku airport azijambula traveling messages ona anzako ena azijambula ngokwati, right? Kumana iweyo muzosezo ndino ntchito yako uli nayo mwina ntchito yako kulipira zochepa sungakwanise kulima sungakwanise kupita ku airport ndio umamba kuzipanga kompea kapena kuzifananiza ndi anthu acha chimenecho ndi chinasemene ibabisa depression kwa anthu ambiri. Koma pambali pa Eliya depression imamba ndi mantha aja akapitirira chimabwano kuchani kuti munthu angozichosamu. So Eliya zonsezi zikuchita osalifana walagisa kapena wapanga china icho lako ayi komano pabwerano chinthu chimene chamubweresa ngati hopelessness kuti alibiretu mtengo dani ogwira. So muoneso apapa waenda uthenga ulendo wajani wa tsiku limodzi 24 hours akuyenda so kukulu Yesu aliso ndi chani aliso ndi kutopa kwakukulu watopa chinaso chimene chipachika wa munthu wa depression nthawi zambiri amangokhala utopa basi amangokhala utopa basi, right? Sabakhala ndi mphamvu yochita zinthu ulo kuti nokufuna kuti atani achite zinthu tete ndipitize ndawo chani verse 5 ndipo anagona tulo patsinde pa mtengo wa tsanya ndipo taonani wamitengo anamuuza nati kwa iye ukanudi ndebone imenezo akupangira munthu umene akuyankhira mulungu sizodanda muzathenga kuti amuze muli akuti amwe ndemupanga chani kodi simuona kuti inuyo mulungu anayankha pemphero bwanji kodi anthu amene nthawi zambiri timala munthu amene ali ndi depression tomwe wankhala choncho kuti amwene mesa amwene mupanga zezi bwanji mesa muli ndi nyumba yapalende muli ndi azibale yanu ndimamba nokumulozera munthu ngati tikuyamba nokumuuza kuti amwe zimupanga zimene zachiwana mano mulungu apapa sakumuuza Eliya zimenezo amwe bwanji kodi mwankhala zimene zochimwa olumwiza ngero amuzuse Eliya atani chifukwa oyenda ulendo wautali asanaje nawo tapitiriza ndawo tiyani ndipo anachiuka naona kumutu kunali kankati ochoka pa makala
ndi mkate wa madzi. Tsono anadya namwa nagonanso pansi. So ababa Eliya mulungu chimene apanga chitiyani atumiza ngelo ake amuzuse akadya Eliya chomwe chichitika chani amagonanso. Zimene zimachitika munthu amene ali depressed. Ngati munthu anadusamo mu nthawi yokhumudwa kwaukulu kwambiri kugona ndi kumene kumachitika. Imakhala ngati no a small escape kuti no akuthawa zochitika zachani za moyo uno. Munthu amakhala ndi chitulo basi masana tama ungogona basi atagona tsiku lonse masana onse ndikugonanso. So chimene chichitika Eliya zimene chiliyazi iyi ndi depression yeniyeni kuti no akugona tiyendetirize wadya akugona. So chimene Mulungu akupanga chotiyani angomupasa zosowa za moyo wake basi. Mulungu sakumuyankha koma angomupasa zosowa za moyo, akupasa chakudya kenako atani agone. That's a therapy. Tiyendizendati yani Ndipo mthenga wa Yehova anafikanso kachiwiri namukhuza nati, tauka idya popeza ulendo uzakulaka. Tsono anauka nadya namwa nayenda ndi mphamvu ya chakudya chimenecho masiku 40 usana ndi usiku nafika ku phiri la mulungu wa Khawa. So anayenda masiku asanu ndi angati anayenda kupita kumalo ene tinozenepe ku phiri limene ila Horeb. So mulungu zimakupanga zone akumuchosa kumalo umene kuli ndani Jezebeli kuti akumpitisa kumalo chani ena cholinga kuti chani mantha akaja atani achoke. Mantha akaja akachoka ne mulungu unakanisano kutani kumuyankhana ndipo timozenepe ndere tione ziphunzitso zimene zinabwera mutu mwake pa nthawi imeneyi zimene ziphunzitso zimene zamakhala Satana akutiwuzira ife chifukwa ndi mantha. Tere pa verse 9 adiya ndipo nafika kumphanga nagona kumeneko. Ndipo taonani mawu a Yehova anafikira nati kwa iye, uchitanji pano Eliya? So Mulungu amufunsa iye upanga chani kuno kuona menepe. So anafunsa amene amfunsanso kachikeni temene ndalo chani. Ndipo anati, ine ndinachita changu Yehova Mulungu wa makamu, popeza ana Israeli anasiya chipangano chanu napasula maguwa anu ansembe napha aneneri anu kuchilipanga. Ndipo ndatsala ndekha ndipo afuna moyo wanga kuti achotse. So Eliya muone chimene chinabwesa mantha kwambiri ndichona kuno akuopa kuti moyo wake atani auchosa. Ndiye mapitaka kuti Mulungu angotani angomuka. So zimachitika ndi tuno munthu aona kuti ngongoleza tani zandigwira anthu atha nditani atha ndimenya ndilichosa chani moyo wanga, right? So umakhala tino pa china chake chotino chabwisa vuto lalikulu ndikuona kuti moyo wako kuti anovutika naifa kuti moyo wovutika bwala nongotani ungofa. So zimene Eliya akupanga nawo pambali pa zimene zozo pamakhala pa ziphunzitso zaboza. Ngati kwa Eliya akuti no ndasala ndekha. So Mulungu ayankha zonsezi. Choona ndi choti Eliya sanasaleka panaiso anthu ambiri ona ati nosama mapembedza nawo ndani samapembedza nawo mbali. So akuti ine ndasala ndekha. Ndi Eliya anali mantha kuti ine akandipha nditi Israeli yonse itani ilowerera. Tiyendipeza ndipo Mulungu akuti yani tiyendipeselewe. Ndipo iye anati, tuluka nuime pa phiri lino pamaso pa Yehova. Ndipo taonani Yehova anapitapo ndi mphepo yayikulu ndi yamphamvu inang'amba mapiri niphwanya matanthwe pamaso pa Yehova. Koma Yehova sanakhala mphepomo
itapita mphepoyo kunali chivomezi koma Yehova sanakhale mchivomezi. Italeka chivomezi panali moto koma Yehova sanali moto. Utaleka moto panali bata la kamphepo kayaziyazi. Ndipo atamva Eliya anafunda nkhope yace. Ndipo chofunda chace ndipo atamva Eliya anafunda nkhope yace ndi chofunda chace natuluka nayima pa khomo la phangalo. Ndipo taonani anamudzera mawu akunena naye, uchitiranji kuno Eliya? Okay, so tonana kuti no Mulungu akuti sali mu chimphepo, sali mu moto, sali sokuchani chivomerezi. Timozenepe komano munalika mphepo kayaziyazi mukamene kombe mene wafika chani wafika mawu mwanjira ina pamene pali chimphepo yeti pamene pali chimoto pamene pali chivomerezi. Izi mwina zikuonetseraso zimene ili amadusamwe komano Mulungu amapezeka muchani mu mawu amene anakwera kwa mphepo kachani kayaziyazi. Mwanjira ina mawu a Mulungu amene atamulimbikitsa ndani Eliya, right? Amuthandiza. So Mulungu akufunsa kachiwiri akulu muzatani kuno. Timozenepe napa verse 14 Eliya akubweriza zomwe zicha kuti ndasandekha afuna rani afuna andipe. Ndito unene umene Mulungu atamuyankhira verse 9 na verse 15. Ndipo Yehova anati kwa iye, bwerera ulendo wako uzere ku chipululu kuka ku Damasko. Ndipo utafika udzoze Hazaeli akhale mfumu ya Aramu. Okay, nomaliza. Now, ndichifanya Mulungu akuza kuti iye akazoze mfumu ya Aramu chifanya. Iye analinirire, iye chimene afuna amuze nchona bebe amene atakuphe. Ntchito yake yokutani upitiriza. Sizoti akumuza kubwerera njira iti yomweyo akabwerera komwe kapita kuti kwa mfumu ya Asiriya akayika izonse. Nawo tikaona muno bwino Israeli anagawikana pawiri nthawi ya mwana wa Solomoni. Panali mafuko 10 amene amachita kuti no fuko la jana la Israeli ndipo panali no mafuko 3 amene amachita kuti nyumba ya Yuda kapena David. Tinozenepe. So tona nawo tuno akumuza kuti no ku Syria ukazoze chani mfumu kumene ndikuya tinozenepe. So tikamamba ku Syria tukamba gawo limene kunali mafuko angati 10. So muwandike sanepe. So okay, so David is down here. Okay, sorry. Osati Syria ndikamba za Samaria. Ku Samaria kunainga kumene unali mafuko 10 imene umachita ndi Samaria. Ndivesenepe. Yeah, so mafuko 10 anali kumbali ya ku Samaria ndio naino mbali ya kumwera kuno. Benene ngati mafuko angati mafuko 3 a Yuda ache. So mafuko a Yuda anaipa ngati 3 musi kuno wene kumtunda kama china ndi Samaria. Right? Later on itupezana no Israeli atengera ku ukapolo ana mafuko 10 osaja anachosawe nanabwesa ampena kuti zikhawa ndo machida ku Samaritans. Koma kwana muzada pite ku Syria. Anyway, sorry for that. So anamuzada akazoze mfumu ikhale mfumu ya jani ya ku Syria. Umafuno ndimwe jena akufuna muze tubebe amene tatani atakuphe. Verse 16 adi 10. Verse 16. Ukazoze Yehu mwana wa Nimsi akhale mfumu ya Israeli. Ukazoze Elisa mwana wa Safati wa Abimeleki holi. Ndipo kuzachitika Yehova. Okay, ukona menepe. So tikona bwino bwino akuza ukazoze ndani Yehu akhale mfumu ya ndani ya Israeli. Ndamuza ukazoze Elisa kuti akalowe malo mwa ndani mwako bwachena chimene akumuza apa chinatuno mfumu imene inali nthawi imene inali Ahabu yoipe. Tikona menepe. Kwa amuza ukazoze Jehu tuona atana bagajana kupatoza ukamuzoze Jehu chengana akakhale yani mfumu
kena kozaso Eliya akhale mneneri pa iwe ukatani ukachoka manjirena Eliya sakhala yekha yeye akachoka pabwaso nati mneneri wina, right? 2 pakhaso mfumu ina imene Mulungu atani wachita kuyisankha. So zisizita zimene amene no Aisraeli sandituluka ndi zina zolera Mulungu akutani akuyankha. Tiye verse 17 kuti ndipo kuzachitika Yehu adzamupha amene adzamupulumutsa, ndipo kuzachitika Yehu adzamupha amene adzapulumuka ku lupanga la Yezreeli, ndi Elisa adzamupha amene adzapulumuka ku lupanga la Yehu. Ndipo ndidasiya mu Israeli anthu 7,000 osagwadira Baala, osapsompsona ndi milomo yawo. Tiona menepe. So tukona tuno Mulungu ayankha zonse zimene zinali kumwake. Mulungu kazoze mfumu ina 1 2 ndikaso nenena pa iwo kachoka 3 upangiso zona tuno uziona tuno pale anthu 7,000 amene sanadani. Koso mfumu ine utazozewe iphaso anenero sanadani apa. Mwanjira ina depression imene inabwera mwa Eliya sina yasi ulipozi ndabona menepe anaenda ulendo wa tunda tsiku limwe depression umuyamba mpaka be masiku 40 eso kana Mulungu amuyankha kuti mapeto ake close to 50 close to 40 days ali mu depression Moro ndo para kuthawa pa Eliya akubwerera ukagwira ntchito ndani ya Mulungu. So depression imatha kuchitika kwa wina aliyense angakhale kwa anthu amene timatenga tuno ndi amphamvu mwa chikhulupiriro. Ngati mena na Eliya depression yadarani inamugona. Koma sanataye yani chikhulupiriro kona Mulungu anabweranso kwa ndani kwa iye. So munthu akakhala depressed kwambiri nthawi amene amapeza tuno safu naso kukhala pakati pa anthu. Safu naso kukhala somwe naso kupita ku chechi kupita kumene kuli anthu. Afura khaiba yeka. Mano tikuona apa chena no Mulungu akubweretsa Mulungu ndani kwa Eliya. So mwina chinthu china amene ndinganene mara tinoko anthu amene azimazira nambala yokutani ingokula. Yeri komano tikuzana tuno Mulungu yekha amene angathe kusisimusa moyo wa munthu. Yeri poti pasa ife zimwake kuti pasaso ife moyo wina kuti tikakhalenso ndi chiyembekezo pa tsiku la chani pa tsiku la mawa. Tiona nati Eliya patatha papa anagwiranso ntchito yayikulu kwambiri kufika mapeto a moyo wake wonena kuti no Mulungu anatenga mu galeta la moto kupita kumwamba. So tiona nati uthenga wa Mulungu anawusiya modala choyenga chonena kuti anthu amene akudusa mu depression kazana Mulungu yekha amene angasindikize moyo wawo ndikuwapasa iwonso mwayi ukuti akakhale ndi chiyembekezo choposa. Amen. Njira yangabi ngakhale inebi sogolereni tu ndisankhire njira ndisasankhe ndekha sandirekerere sankhireni Mbuye ndiyende mu bwino ufumu ndifuna wanu mpatse njira yofitsa kumoyo yolunjika kwanu nisungire chikho chodzadza ndi moyo sankhire abwenzi chuma pena tsoka usankhire abwenzi ndenda pena tanzi musankhire ine chondiyeneracho
ndisankhire chokoma chochepa tsogolereni tu ndi